Assalamualaikum. Hari ini aku mau makan gorengan. Ini goreng bakwan, cabai rawit. Minumnya segotong. Kita mulai makan. Ini bakwannya enak banget. Di luarnya garing, di dalamnya lembut. Kita makan dulu ya, cabai. Cabainya ini belum tua, kayaknya masih muda. Lumayan pedas. Ini lemaknya. Siapa yang suka gorengan? Akhirnya sore-sore sudah lapar. Belum malam, kita ganjal dulu perut dengan gorengan. Puji lakiku, masakanku lemak kan. Kalau dia ngomong masakanku tidak lemak, aku tidak masak lagi. Cabenya nggak terlalu pedas ya. Seret. Dek, ya goreng anak dek. Enak nian. Mendak lemak, ndak usah dimakan. Siapa yang nyicip pasti ketagihan. Mantap.